martangyang mahita. Dami diri batana sumurung sen saluhu naroha ima na mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Barita nauli dihita ima di mingguta minggu rogate. Natarsura di buku sada Yohanes bidu 5 ayat sada 1 ayat 5 tangyo kamu mahatani di batang. Ganup na porsea Jesus do Kristus. Ido nang tubuh siya debata, jala ganup na makahulong ibana na manubuhon, hahulongan ido nang natubuh siya ibana. Siya no do taboto nang hulong rohata di aka anak ni debata, molo tahahulongi debata jala taradu tipatina. Ayo do hulong ni rohani debata, molo taradu tipatina, dada naduk duk patine. Nasa na tubuh siya debatado manaluhon portibion. Hapor seteido naung monang manaluho portibion. Isedo na manaluho portibion ieso na porsia di Jesus Kristus anak ni debata. Ima sahana. Dihawak kadong saha porsiaon di bagasan Jesus Kristus. Adong masada barita mardongan pura. Ima taringo tu ngolu ni namartangyang. Ala sa ijuk dobe rosuku-suku bahasa mol martangyang. Terjalo roha dewi ay torok dohala Kristus satu tikion na subuh dobe martangyang di duluan. Benunga terdok na tua-tua. Jala kudang do tabi kabarita na soni. La soni ma adong sada barita. Ima namar judul mago tangyakum. Di sada huria adong mah dituduh huria neng pertanyaan di bagas ni sada ruas ni huria. Terjalo rohani amat do pertanyaan di jabuna. Ay meile do iba molo ditulak jala meile do iba molo sojinalo pertanyaan di bagas niba. Tardok meile diba molo nitolak HP naung na tua-tua. Songonido pakilalan niya matay nang kita pe saluk na. Alay niya marsa do rohani amatay alamar niot na so si partanyang ibana. HP kum martanyang do siya perjabu di molo di bayan acara pertanyangan. Alahaso mana do mabetangyang siya perjabu. Burjuma rohani amatay manurat tangyang na. Unang meile iba ninna rohana. Ijalalit rohana nunga masedinggan tangyang na nasinurat ne. Jala nunga pos rohana nung macahaw tangyang nai moludung dapo tiki martangyang siyan perjabu. Jepe hata rohonon pe majupa tangyang si perjabu nunga dibayat tangyang nai digijang ni tipi na dipuri ni hudulan na atar dibo imana ma hudulan na di jolon ni tipi in. Hapesian naso panagaman na di pangulo ma kipas angin jonok tu TVI ala mohop do jawi. Sama tiki tangyang siya perbagas. Dido amat tema martangyang mahita. Inna jala huhu masa di dadat tugicang ni televisi pola jongjong jala pola sodapo ni tangan nabi saya dilulului di gijang ni TV nunga akaduk-duk ala so dibereng ibana ima tangyang na sinurok naim ape naung dihabakon alugo ni kipasido tangyang na sinurok naim. Gabi digui ma inatema do dihusipon. Homa mabait tangyang. Mago tangyaku sa kijang nitipyon. Ninna. Gabi inatema mangalanjuton tangyang ni amateng. Gabi diuduti inatema tangyang ni amatta. Heram maruasi ayamatta do madok martangyang mahitan. Alay mangalanjuton suarana gabi inatay martangyang
gabi gudang ma na Mikkel suping. Dusirung pertangiang lem tabama ilan yamatay ala topet muse gabi didok parhalado bahasa bu songo ni ham nakingamang ninna parhalado alai gabi inata mga lanjut tayang ngunang ninna di babu amat tema jujur amang sito nami arong doh bakya tangyaku ngahusolat ya tangyaku alai mago tangyaku segijang ni tipion diobuson kipas angin dia mo kadong asaha porsyam nanain dohono taasa tapa somal mama ngulu di bagasa tangyang jala tangyang ido songon natado ko parhitiatan tu di bata ido tangyang ido hosa ni hanguluan jala songon nanido Tuhan Yesus di Matius 26 ayat 40 molo sosis partangyang nama tido partud deni taingok mahatan itu Yesus mendukun dungo mahamu martangyang asa unak kamu bongo tu pangujunan ay girgirdo niato di alay galido iya daging. Namar lapatan di dia makadungan asa ngulu ni lapor siyay ikut di pangalaon jala torus ibana ima halak si partangyang alat say tadokdo margugu si tutudo tangyang ni partigori molo di haburjugon. Dia makadungan sa hapor siyaon ahama nanaing dohono ni turpuko sek tu hitam di minggu rogateon ima nanaing gaya bisongon sipaingot asa manat jala tajamoton sutun tardapot kita maralo sutun tardapot kita ima dang mangulu di bagasan ngulu partangyangon sutun tardapot kita gabe dang tarida na songon anak ni debata hitam alani tidak matakas di ayat sadai didok do isini haporsyaw ni jolmay haporsyaw ta Jesus do Kristus haporsyaw si songoni do tanda na tubuh syedde bata lapatan hatai syedde bata do di calo haporsyaw si songoni dari siyang gugu ni jolma manang siya kamaloon songon na masa di hurian na parjuling sadok basa-basa ni bat sabing do molo jupa kaporsyaw si songoni ala diuduti dope ima haholongi maka holongi Jesus Kristus asadang terbaik di hati dak komarhiti atas saping alai ko do paru daun anggo poda ni horong antikristus akapar poda halilio danga do kadungo ni haporsya do paru daun idola na jupang ngulu pargado buso dinasi do akahajahaton na asim ni tonga-tonga ni huli na perjuli alai dipengo si Yohanes mahita di ayat 21 ayat tuli dua do ragam ni buah-buah na makahulungi anak ni debata ima makahulungi debata dot na mangaradu ti patikna hata patik dang na manandutu si sia-sia ni patik na sapuli alay martudu-tudu di ima patik na manang donon na nang porsia hita di anak ni debata Jesus Kristus uhut masih hahulungan songon naong tinonahon na itu hitam buru tabadiko ni ima songon na di Yohanes 25 songon jamita pertanyaan minggu na salpun ay Jesus Kristus do hapataran mitodi ni patik na sapului ima holong ni roha na say taro ima agape lapatan na holong na soma perbuat dia holongi dongan na jolma dada asa adong sibaton na sadongan na alay ala nunga perjulu debata maka holongi hitam dada ulaw na do maka holongi debata alay ko porsia Jesus do Kristus jala maka holongi dongan na jolma ola no tutu na indohon na pinagudang ni rohadiri do hita toro pajol may gabi magoma ima haporsyaon magoma holongi gabi jupa mapaduhan na sa juk tabigi dia may leanaw asa huli ako gabi juk matahilala si suli holong ni rohay alanak songoni anggo anak ni debata namangi dia makadungan molo takas tay dem si di aya opati marguru to harorona do gugu ni jolma sedia hatubuana seperti bion manang sedebata hapor syauta
na tubuh siya debatado hita. Ima markite naung porsea naung terdidi hita. Jala makahulongi donga jolma. Tumakas do didok diturpukon na tubuh siya debatado na manaluho portibion. Portibion lapatan na ima akahagio ni akapartikiano akahagio tagio ni daging. Dang manahani dia dopan ni debata na manotongi ala takas do didok ima asa totong ta jamoton diame ima pasidik kon akka puda gnostik haliluon akka parpuda ima akka akalakal logika saha tobaso sinuain torok dope bilangan ni jolma naso porsia di Yesus Kristus. Dan apalah bilangan ta'ala lubi dope sian tulu miliak nain naso porsia di Yesus Kristus. Odo nain dilet kita tugas ta asa nain maima berengota laho pasahaton anak ni di bata asa sudi majuon ido nang takas berengota taringo tu ima anak ni debata. Alani dia makadonga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus na yang ajaran nama hita. Taringo tu ima di ulaon pamaritahonon ulaon tugas panggilan gereja salah satu naking asa sudi manada Yesus do anak ni debata. Na porsea di Yesus Kristus ido na tubuh sia debata. Lapatan na Yesus do Kristus bagas do lapatan ni molo didok debata nagabe jolma ima Yesus asa di bagasan ima halak naung majalo Yesus naung majalo debatari. Jalaman naung mangulu di bagasa kolong ni debata holong agape ima las mangulu may ima di bagasan pantik naing. Alani dia makadonga saha porsyaon namonangido manaluhon portibion. Masetakas do isido na manalu portibion ima halak nang monang halak naung di bagasan Yesus Kristus. Maserikot do pajamotono tahapulino ni haporsyaon. Hansa unang talu hita dibain portibion. Atong dia makadongan halak Kristen nunga gabisi parmonang jala nunga tataluhon akka pangalilion akka hagugon di portibion di bagasan hapulino ni haporsyauta do di bagasan ima tangyangta. Nuaing di minggu rogateon na marlapatan martangia molo martangia kita ido na patuduhon anak ni debatahita ikut takas don hanguluhonota tangiangido hosani partodiota atong sian ima takas berengota ikut lemar situtu jala ikut tarida perbuini ngulu si partangian. Nah saya somal tadok margugu situtudo tangiang ni partigori molo di haburjuan. Unang bege getita. Alay tangiang tay ikut tatiu jala ikut takas na marhuasabi. Somun anak ni dibata di bagasa tangiang idom tidak kengani. Tai takas holong ni rohani debata jala dialusi debata saluku na tangian tai ala anak na duita dang anak ni portibio kita nunga gabi percabar marhite ima di bagasan turpu taon naing ma di pangalaho di pabaenan takas di bagasa tangiang na hita ima dalatta patuduhon na totong mangulu hita di bagasan tangyang. Di somma hinarikko ni tangyangi bui idota ay tangyangi do sarana ni komunikasi tado debata. Tangyangi do mamampuka kita manada ibana. Ido ben nama setakas idok amata Martin Luther orait et labora.
Tagunai saluhu na ulota molo di bagasan tangiang. Jala diuluti mana dari labora, laborare, et orare. Ulota manang ulutai ido gabe tangiang ta di adopata. Ulota ido ngolutai ido gabe patuduhon hala si partangia kita di bagasan ngulutom. Jala ido patuduhon ngolu na totok kita marsihoho di bagasan ibana. Atong lasada pangalahota pabainata ima nang patuduhon halak na porsia jalan nang manalu portibion ala nita kasdo pangulotay gabi ima tangyangta gabi kudang ma halak namanya tu Jesus ala ni waso ni tangyang tenak nini margugu situtudo tangyang ni partikori molo di haburjuhon. Amin. Mauliate madiholi Tuhan di bata asa totok kami Tuhan margugu gabi ngulu si partai yang mahami diganup ngulunay marsada-sada. Amin.